Wala wãnda yãmb de zaka yem bɩ? Aye, n be zaka ye. Ye n loorame ka ye. Yaa la yel a la pa tõe n loog woto ne wa bala sãn loog woto yaa a ket n tõe n zĩime n tẽ tɩ yẽ tara sɩd wa. La fo togd lebg n kɩta fura rãmb mosã yaa ne fo zɩlemde la tɩ yaa la a vẽenega tɩ fo yãka fura tɩ bãmb wa togse tɩ a ba mi fo bee Mali, yaa Togo, yaa yɛ sa a sãn le bãng fo tẽngã menga pa gũusi fo tẽ fo le paama yelle. Non, nina yaa nina famille wã menga yaa pagã meng reng n sãama la yaa ne famille wã tɩ famille wã meng n dag n dat la woto. Donc wakat kãngã mosã yaa ba d pag me yella pa a musiba kaɩda sẽn nim yaa musiba zĩ-kãngã bala n kẽ n tar fo bilibili ne fo ne famille wã tare n tare n tare n tare sã bãng tɩ yãmb zabra tara pãnga t'a mi n tɩ famille wã meng baa fo kiida b tor kae t'a yaool n sɩng a rɩka kalwaasã mosã n sẽ fo n tara fo ka tõe n wiisi, fo ka tõe n maan bũmba ye ay ka tõe n togs neda bala bãmb meng n data la woto fo meng mi famille wã meng n data la woto fo ka tõe n togs ya ye. Donc rẽnd fo sĩndi a me sã wa maan neere tɩ yaa sẽn deng n bãng yɛla fãa võor wã yaa wala fo n dat n na yõk bũmb tɩ bʋgda yaa wʋsgo rẽnd fo sẽdka n sẽdka n sẽdka n sẽdka yaool wa yãas ka mosa fo mime wa t'a ka tar zĩig n digd ya ye. Pag me sã n taa dengd n maanda woto gɩta zĩis nins f sẽn wẽnda ka wa ne wa yã tõe n wa lekame t'a ta yong n yetɩ fo ne zagla n bao tɩ fo ne kẽ beem sʋka tɩ fo ne f sɩd kẽ beem mik yaa musib la sẽn baood n yõgd fo bugum woto bala mim fo yao-kãngã yaa bi-beega fãa maane tõe n leka fo kẽem kãngã yaa bõe tõe n leka la sãn kẽ yãmb sʋk mosã tɩ yãmb pa le noom yaa ãna na n leke ned ba yãmb pa n leke gũusẽ ne pagba wũn wũn wũna dãmb pa yetɩ ra sõs ne taab ye la sõsg yalmame wa pa yaa n sɛka wa sõsd f yao bɩs kẽem neng wa aye sã wa sõs tɩ sa yaa bɩ lebg n kẽ manyẽ wala bõnda fãa wa tẽng ka yaa pa gũuse goyaak yaa noobe bõnda pa gũuse mang yaa noobe sõs yel baa ka nafd me zunub ka ye wa wala. Donc sõs tɩ sõsga yaa yalenga wala wẽnna sõngdo la y ra kẽ beene tɩ wa sãam ye. Donc tõnd sõsa beene tɩ d yetɩ lis-loangã gesg pʋgã dat n na n gesame yaa kãn la lis-loangã get n tɩ wã paga bala sɩf rãmb n bee tɩ sɩf bãmb sãn dɩka n sa wẽnnaam sãn sake yɩta sõma. Donc fo n get mosa la fo sã n yis sɩfã pʋga a bɩ bãng tɩ pa le contre fo tɩ fo yaa paga fo yaa rao yɛsɛ bal fo yella saam wa sãn pa tuubame jahannam ne tara yaa paga yaa rao la aye pa tar boto ye. Donc wẽna sõngdo ralle rẽn kɩ tɩ lis-loangã me yaa a ratame n tar neb n pugr ne dẽnda yãmb bãng woto me yaa la d sã wa gom n sa tɩ wẽnd sãn le wa kõd wakatg ninga yaa sãn le wa ta tõnd me lebd n le gesame lis-loangã pʋgẽ ãn la ra wa pa bas toaenga woto wa dɛ wĩndg tɩ yaa raooda lis-loangã nengẽ de abadan pa raoolmame ye abadan baa rẽ lis-loangã ta tãmba la n kell n sãa gẽesd da pa la b kell n sãa baa yaa zabr meng yaa pa rao buud fãa la fo tat n yeta re sʋʋga tɩ kẽng bi-bonda wa ba ne yaa rabeaba sãn tar na n wiisa meng tɩ bɛɛba bãng tɩ yãmb bee ka wa. Donc pa bãmb la sẽn gomda wa donc pa boto wa yaa yell meng bũmba fãa yaa t'a n taab yaa soaba la b gẽegd wa. Donc lis-loangã n ta pa fo toɛɛngã bal la b get n yetɩ yaa t'a yet tɩ fa yaa raooda n ta sãadem bal yã wã menga fu-pʋg soab meng sã wa lame. Donc yẽ me tara sõsg wakat n na taa wakat tɩ ned fãa ges fo sɩd yaa raoog nanand bɩ bɩs pa raoa lis-loangã getame fo sɩd yaa rao bɩ bala fo sãn yaa rao yaa b segla hʋʋr n n pʋgs wa n dat n tall bãmb n kẽng wa la sãn pa raoa pa tar yõod wa b sã wʋsb na n tɩ sãama arzẽna ne wõsenda dẽnda b talla n kẽng kasẽ wẽnna maana d gũudum. Donc rẽ wã ned fãa modge tɩ fo n be sɩf ninga bɩ sɩd yaa a kɛɛk sɩf kãnga dẽnd la sõmdmã yɩɩda rẽ la fo na n naf me yaa. Donc lis-loangã me le rata neb n na n pug yaa na n pug we wa lis-loangã yaa yiisa sẽn na Omar wa sẽn na Bakar wa n ye n deglge maam n wub yẽ wã maam n zoglg yẽ wã datame tɩ dũni wã tɩ yiki kũun pʋgã ned fãa gilla wa tɩ ges ãn n tõe n loog yẽ wã dẽnda kɩf n dãmb fãa sulg b zugu bala yẽ neb n dɩka zãng n kɩse yẽ soab ka be soab ka be. Donc lis-loangã nonga bãmba rãmba yẽ baara yaa yẽ a ye sekam maam n wub yẽ wã tɩ ned ka tõe n bata be sɩd pʋga zɩlemda pa tol n yiis baa zĩrem-beed baa raad baa yembr tãr ye lis-loangã nonga woto woto a tẽng naab neb n duume n yag zĩri n yag zĩri tɩ saad dãmbã me be tɩ bõmb dãmbã me be t'a ket n tõe n yag zĩri bõ saara yõod ne foo bɩ bõmã yõod ne foo bɩ gard koad dãmbã yõod ne foo bɩ. Bal fo ra segda tara baam yam bɔ tɩ bũmb pa tõe n ta fo wa. Bõe yĩng tɩ fo le yagda? Fo le soog tẽngã, bõe yĩng tɩ fo le yagda? La bãmba pa tol n soog tẽngã na woto ayo la zɩlemdã pa tol n yɛg zĩri baa sẽn na n yɩ to-to ning fãa. Allahu akbar. Donc le loaangã tara bãmb n pugdi. Allahu akbar. Bãmba la lislaoongã n dat n tar n pugd no baa t'a yaa yembre sekem. Wẽnna rɩ. Baa t'a yaa yembre sekem. Wẽnna rɩ. La me yaa lislaamã tɩ f sãn bool fo zĩr-n-beed pʋgẽ, fo sãn pa directeur fo yaa adjoint, sãn bool fo zãmb pʋgã, fo sãn pa directeur fo yaa adjoint. Fo ninga lislaoongã meng yãnd wɛ, fo ninga lislaoongã yãnde. Sãn bool fo yoob pʋgã, fo sãn pa directeur fo yaa adjoint. Bon, maneg tɩ nan pa wãna nande. Allahu akbar. Wẽnna rɩ. Woden kɩt tɩ wẽnd me sɩbgatullah wa man ahsanu min allahi sibga. Wẽ yaa wẽnnaam monengo la yaa ãnd soab moneng n tõe n monem bo wẽnnaam sẽn monema monem seen naaba a ka n yiis woto ãna n le tõe boto monem tɩ d ges wa. Donc la fo sãn ta n kolg gare n lebg tɩ lebg n wa tɩ fũuga pa yãgd fo kolg fo pa los wɛ, fo kolga lislaoongã n yet tɩ fo yaa lislaamã, fo pa lislaam wɛ. Lislaoongã pa tõe n dɩk fo responsabilité wɛ, walla tɩ lislaoongã pa dɩk fo responsabilité wakat kãng ye, pa saagd ye. Fo be pʋʋsg pʋgẽ tɩ f yãmb be yɩnga, lislaoongã pa dɩk fo responsabilité, pa fo n yãs woto a tɛk bala lislaoongã na dɩk fo responsabilité wɛ, pa saagd ye. D wʋmda gomda sõma bɩ? D wʋmda bɩ. Ned fãa gũus pa fo yʋʋra Ahmad bɩ Mahmud bɩ Fatima bɩ bõonda de ad lislaoongã pa dɩkd fo responsabilité f yʋʋr la Ahmad de bɩ yʋʋr a rɩk fo responsabilité. Fo loɛɛga yaa yẽ sẽn wa ne wã, fo loɛɛga yaa yẽ sẽn wa ne wã, fo ne-kẽnda yaa yẽ sẽn wa ne wã. Allahu akbar. Yẽ wakat kãngã rɩkd fo responsabilité dũnda laasre. Yaa mam ned la yẽ wã, yaa mam dẽnd wã la a tar fõn pugdi. Voilà, donc ned fãa modg tɩ wẽnnaam mengã tar tõnd n pugdi ne a malɛk sãn be yĩngrã menga lagm ne yẽ naan fãa wã wa tõnd nim n tar d biig n pugd tɩ yaa mam da kõor la woto wã la tõnd ne wã pugba nim yaka tɛka a zogda tõe yaa sõma la a pa sõma ye la a menga sõsõ a ra mobil n kõ fo tõe n nim n teese la a yĩmame t'a zogda pa sõma wa nin-kẽemã yĩma boto la ŋa manda yẽ pa ye tɩ f paoog ye la d pa teesdo bal yamã rãmb sãn ges mim tɩ aye nin-kẽem kãngã dũni nin-kẽemã bal fo biiga la yaa yoa tɩ nebã miime wa. La biiga sãn sɩd yaa biisã kɛka fo menga pugd ne tɩ baa t'a ka be fo tẽegda a yella n da kõora zagla wala mi tɩ pa wakat donc wẽnd me nim pugunda tõnd woto nem nins sẽn sɩd yaa b lislaam sã kɛgsa n sɩd monoogba sã kɛgsa wẽnnaam pugunda ne a malɛgsa be bee ningre a zagl biiga zagla yaa m yɛmba. Wẽnna rɩka sõngr wã sõng. Wẽnna sõng. Hali tɩ nabiyaam sala sallam wilg tɩ wẽnnaam sãn nong yɛmba a yaa pag t'a yaa ra wa la n boond Jibril n yetɩ zagl biiga zaglam nonga lame. Allahu akbar. Ye la fo me nonga Jibril tõe n da nonga waye bala yẽla premier ministre la bilgd go tõnd me sɛkl goam la a yetɩ tɩ yel-malɛgsa gil fãa. Tɩ b nonga. Tɩ b nonga zagl tɩ m nonga la. Wẽnna kẽesdbe. Wẽnna kẽesd. Tɩ b sɩd tɩ tog tɩ bãmb ne bãmb nengã immédiatement pa tara yaa tũusg wa bala malɛgsa bãmb nengẽ wã la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Allahu. Nebã nengẽ wã mosã pa yetɩ wa ye b yeddame tɩ sɩd tẽn-kãng zug mosã yaa n kɩt tɩ b saka. Tɩ b sig masã. Baa bɛɛb la a sõm dãmba. Saka. Baa bɛɛb la a sõm dãmba tɩ le fo tõe n kisa ned la fo meng saka neda la fo meng kisa la fo sakame tɩ yaa nin-tɩrga ned a yembr da wa n yɛɛla a toya tɩ m nongo lame lame kisus lame B pa nong. Tɩ ned a yetɩ yɛl yiibã zĩig tigim taabe la a yetɩ yaool yaa woto me m nongo lame lame kisus lame t'a yetɩ bɩ a tog tɩ ya la yetɩ bala mam yet n nong fo yaa nin-tɩrga tɩ nin-tɩrdmã yĩng kɩt m nong fo la mam yet m kisus lame wã yaa fo sẽn mi maama ba neda ra yaa tʋʋm gãndi soaba yaa tɩ neda miin t'a yaa tʋʋm gãndi soaba fo n mi tɩ mam yaa tʋʋm gãndi wa soaba kɩt m kis fa bala ned fãa rata sotr wa bal yoaad pa rat tɩ fo tolg n mi a rolsem dãmba la a yooba bala a ra solgame wa donc fo sãn mi rẽnsa a sãn yã fo la n zoet n dat n ning poussière n bo yaa menga a pa yetɩ a menga fo n mi a wã yĩng n kɩta pa nong fo wala donc a pa yag zãng ye la yẽ me bas wa fo ra tuubdame wa wẽnna sõngd fãa. Donc lislaoongã rata pagb n na n pug ne. Yaa rẽ n kɩt yãmb na n yã no wʋsg fãa Wẽnnaam tẽegd Maryam, Maryam, Maryam n pugr ne. N pugre. N pugr ne, n dɩk sʋʋra tõr n kõ a sʋratul Maryam. Allahu akbar, Allahu akbar, nera nam Allah. Wa Maryam ibnatay Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhin, pugr ne gom ne yɩlem ne. Allahu akbar. Liloãngã rata pʋg bãmba, liloãngã rata pʋg bãmba, tall n pugdi, tar n pugdi bon maana wã tɩ fo pa rat na n zẽk f nug n yetɩ na n yɩ maam yaa bõn meng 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 yã wa soetãn belgre, yã wa soetãn belgre. Donc sõma me tɩ bõe buudu pagba me b sõma me n bãng tɩ liloãngã la baa wa n tɩ yaa nin-yende yakfi, c'est comme donc a sãn puglg n saa a pa puglg woto tɛk ba lõ an tall f lame n kẽnge tɩ yella tɩ maneg fo sãn tara sɩd la yaa talg yaa ma Mariam meng rãmb pa paam sɩd meng wa yeel yaa talg wa fo loogã yẽ meng wa yawa bal baa sɩda me yaa bãad to-to ninga fãa yaa baa yaa yʋʋm vugl la me yaa n tõe n yaa n sõs yaa ma Mariam pa paamd meng baa ye wa la kell n gũusa a taoora wa. Allahu akbar. La baa fo me sɩda yaa bãad to-to fãa baa yʋʋm pʋgẽ la me tõe n yaa n sõs ne fo vʋʋg fo me bãnga sõsg noosd wa la yẽ pa tall n wʋma kibar meng wa la arzẽna na n tɩ paama rab pʋgẽ wa sẽn yɩ dao gill fãa gilla kẽm la Allah tõe tɩ yɩ nabiyaam wa pa saa la kell n gũusa a taoora wa a ba yɛɛbã yĩng tɩ sãn da pa paam dao wa. Donc liloãngã n dat neb nins n pugã yaa woto bãmba la lis-loãngã yetɩ yaa yẽ pagba Wẽnd yem pʋgse, Wẽnd yem pʋgse la n kell la pa tõe tɩ yem pʋgse wa bala na n tɩ kẽ jahannamã pʋg wa ãnd tara yaa pagb yaara wa ãnd lem paka bũmb sẽn saa bũmb pa tõe fo sãn yã Wẽnda maan dũni kẽngã mengã bugum sãn dĩ nebã est ce que fo tõe n ta n bãnga pag la rao la woto, rao la woto, pag la woto la dũni bugmã meng la korẽ laasd bugmã sẽn yɩɩda noor pisoob la a wɛ yõ yõogda bũmb tɩ fo tar leb n le bãnga pag la rao woto, rao la woto la. Donc a ka tar tʋlsem ne a woto yaa donc liloãngã n tũ la y bãng tɩ baa yaa nin-yend la liloãngã wa n tũuse n kell gilli saam modg n yɩ nin-yenda le yaa rao me yaa woto la ra pʋgẽ nenga tɩ pa n gom dũnda yẽ yaa sẽn wate ne pa sẽn wata yetɩ Wẽnd sã n wa kõd wakat ninga tɩ sãn gom n tɩ ta wakat kãngã bala yaa bãmb me sẽn gom n ta wa yĩnga n ket n lebgda tɩ na n yiisi pagba la bʋsg mosã liloãngã n yet tɩ yaa pagba la bʋsg wã ralle la avant tɩ tõnd meng rag n nan pa ta beene tõnd na n dẽnga n lɩka bal Qur'an yella rata tadabbure la na n zemsame m kɩs alfa donc liloãngã rata tadabbur ne Wẽnnaam.